¿Qué tal? Les habla Rubén Castro de la ciudad de Morelia. Hoy quisiera dar dos tips sencillos, porque no me va a dar tiempo porque me tengo que ir a comer. Primero, esta es una máquina oval que corta perfectamente bien, no hace ruido. No hace ruido y podemos utilizarla. Y nos corta perfectamente bien el cabello. Entonces, la persona me dijo que esta máquina, dueña de esta máquina, me dijo que hacía mucho ruido, que ya le cambió las cuchillas y que ya vimos que esta máquina no hace ruido con estas cuchillas. Bueno, entonces ahorita vamos a colocarle estas otras cuchillas a esta máquina. Y las cuchillas están nuevas, no están usadas, están nuevecitas. Y la vamos a colocar como indica el fabricante. La conectamos. Ese ruido es un ruido que se escucha bastante. Bueno, no tanto así como digamos. Pero si observan, no corta. ¿Qué creen? Si no se dedican a esto, va a ser bien difícil que lo identifiquen, pero yo les voy a decir, yo no soy mala onda. O sea, para que vean que los de Michoacán no somos mala onda. Yo les voy a decir, además a todos nuestros amigos de Sudamérica, Centroamérica y la República Mexicana, fíjense bien, el ruido que hace es por una cosa bien simple. Este brazo donde ensambla la hoja, la que corta, ¿qué creen? Está holgado. Si observan, está todo flojo. Entonces esta máquina nunca se le va a quitar el ruido mientras ustedes no cambien el brazo. Pero vamos a hacer una solución rápidamente. No le cambien el brazo, vamos a utilizar nuestro pegamento mágico, el Permapiel. Le ponemos su pegamento aquí. Y dirían ustedes, ¿a poco con eso? Sí, este pegamento no me van a creer, pero es excelente. Ya lo colocamos, le ponemos otra vuelta a las cuchillas y la vamos a poner a funcionar. Y van a ver cómo ya no va a hacer ruido y nos va a cortar perfectamente bien. Este detalle es muy difícil que la gente lo detecte. O sea, ¿por qué? Porque no se dedican a esto y además les dicen, no, pues compra las cuchillas, no, pues compra otra máquina. No. Es algo muy simple lo que tenía. Volvemos a colocar nuestra máquina. Santo remedio. Oh, milagro. No, conocimiento, muchachos. Todavía aquí hay que darle potencia. Y fijarla bien la cuchilla. Eso fue lo que nos pasó. Nada más le puse pegamento por un lado, pero necesito aplicarle por el otro. Ahí está. Ahora sí. Ándele ahí mero. Ahora sí. Ya quedó firme. No crean que me paga algo Permapiel por anunciarle su producto, no, sino que yo lo descubrí. Y dije, oh, ese sí es bueno. Aquí está. Quiero también, no me va a dar tiempo. No me va a dar tiempo porque tengo que ir a comer. Ahí está. Ahora sí. Fíjense bien. Ahí está. No corta como a mí me gustaría, pero de eso a nada. Dice el perdido lo que aparezca. Pues de perdiz ya puede sacarlos momentáneamente de su problema, porque va a cortar. Ahora, otra. Yo escucho a veces que dice que sus máquinas ya no está haciendo el ruido que estaba haciendo, pero cuando le ponen la aumenta hace un ruido así. Ese ruido que hace es porque el peine está flojo. Este peine está todo guango, hasta se suelta. ¿Cómo lo vamos a remediar? Solamente que estuviera pico yo con mis dedos aquí abajo, ¿verdad? Para poder trabajar. No, ahí está.
con mi dedo, lo suelto y empieza a hacer ruido. Pongo mi dedo. Pues también vamos a hacer la misma solución. Vamos a aplicarle el pegamento Permapiel y le ponemos un poco de carbonato. Volvemos a repetir la operación. El Permapiel pegamento y el carbonato. Con eso me va a quedar, uy, hasta mejor que nuevo. Aquí tengo una amiga que se está riendo. Aquí está. Uy, ahora quedó hasta mejor que nuevo. Ahí está. Se va a caer para nada. No compren peines, nada más cómprense su pegamento, agréguenle y agréguenle carbonato. No me da tiempo, muchachos, porque les digo, tengo que ir a comer y los invito. Por cierto, estas planchas traen muchas planchas porque se les sueltan las placas. Esta, se les sueltan las placas. ¿Tiene reparación? Sí, y además es bien sencillo. Mañana, porque ahorita ya es tarde, me tengo que ir, pero yo mañana les digo cómo reparemos estas planchas que se les salen las placas, que dice estoy planchando y se sale la placa. Bueno, nos vemos amigos de la ciudad de Morelia, desde la ciudad de Morelia para nuestros amigos de todas las partes que nos ven. Gracias.